Ragazzi, stamattina vediamo chi dobbiamo mandare alla lavagna. Vediamo dove cade la penna. Chisto mi chiama a me, mi chiama a me. Chiatto puttana, chiatto. Carolina Lavrenzola. Sapeva che spazio. Vai, oh, sapeva. Facciamo il video. Vabbè, per adesso che già fai, ah? Carolina, fammi un'espressione. L'espressione. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah, yeah, yeah. You know who's back up in this motherfucker.